Dem say dem dey sing Obi Kererenke for Atiku campaign for Akwa Ibom State. Baba, in case you are meeting me for the first time or you dey see this face for the first time, my name na Acapella, aka the Golden Boy. Welcome to the Acapella Show with Eagles Eye. Don't go anywhere. I is coming back. Anyway, no be news again say we don enter the 2023 election season, and this period na campaign period. Everybody know say the campaign officially flag up some weeks ago, with all the candidates going to different states. Apart from the APC presidential candidate, Peter Obi flagged up his campaign at the Plateau State Stadium in Jos. And then Atiku start im own for Akwa Ibom for Uyo. My brother, no be small thing Eagle say see o. Eagle say just dey true. Now you see where crowd gather. I say, Eagle, you don start again. You know say me, I no dey around since. You understand me? I no dey around. I don come back now. You don dey move. Eagle say, ma come make give me gist. He just dey stroll for Akwa Ibom Stadium. He come dey hear where dem dey shout, "Obi Kerere Nke, Obi Kerere." You no know when he begin dance. He begin, Baba Eagle. Eagle dey give them, "Kerere, Kerere." Eagle say, na him mean say make him land o. Immediately him dey near ground, he come begin see Atiku poster. Ah. He come dey say, wetin dey go on for here? Wetin Atiku poster dey happen for Peter Obi campaign? Na him somebody tell am say, Eagle, no be Peter Obi campaign o, na Atiku own. Baba, you see the country wey we dey so, eh? No worry yourself. I don talk am make federal government approve Igbo. Make government approve Igbo. No, no, say everybody dey smoke am. Which one be all this one? Because the way things dey happen for this country, e go be like say all of us don smoke. You understand me? From federal to state to local government to the people. How can they be singing Peter Obi song in an Atiku campaign ground? I tell Eagle say I no believe. Eagle say, okay, ma follow am, make e go show me. I sure say you sef wan see am. No go anywhere. I is still coming back. Before I give you the remaining gist wey dey, I know say I don dey enter some of una eye. I dey see you. I dey see you. You don look so, but Golden Boy come dey fresh. Na G7 range of products wey you dey see am here. G7 Cosmetics range of products. I come dey lie give you. Na the problem wey I dey get with you. Oh, you think say I just dey fresh? Say normal, I just dey everywhere come dey smooth. Baba, na something dey work am. I come dey lie give you. G7 range of cosmetics products. They get cream, they get soap, they get lotion. G7 range of products, they are selling right now in every store. Go to the cosmetic store near you. If you just want everywhere good. Go outside for G7 range of products, from lotion to body wash to body oil. Like, see this one now. Baba, everywhere soft. Anyway, ma continue with the gist wey Eagle give me. Just as we see, as Eagle land for Akwa Ibom Stadium, na Eagle see say the crowd dey sing Obi Kere. Baba, no, you swear to me say you no believe say Nigerians dey smoke Igbo. No. No, no answer. Oh, you could no now. If not, that's why I dey tell federal government, approve Igbo, make e go round. So that all of us can be on the same frequency. I don't smoke it, but government dey smoke am. Oh, you no know? Have you ever listened to federal government decision? You wan tell me say between me and you no know say na Igbo dey. Hear news o, hear news, you go hear ASUU extend strike by 8 months. Naira crashes again to 735 to a dollar. 15 people kidnapped on Abuja Kaduna Expressway. As a Nigerian, you go dey worry. Next thing you go come hear breaking news. You think say government wan address these three issues. You come hear federal government ban pomo. Baba na Igbo. Na Igbo, na Igbo na im dey enhance am. Wetin concern pomo with wetin dey go on? Omo, abeg, e good say when I no dey around, him bin do some small tour. That there was a rally for Peter Obi. Peter Obi was not even around. That rally held across Nigeria the same day. There was a rally in Lagos State, there was a rally in Edo State, there was a rally in Bauchi State. In fact, I don lost number of the states wey you go mention for me. One by one, I wan comot now. He go by himself go take una around the entire state wey see people wey come out. Like I said, it's the election year. Every presidential candidate dey apply pressure. Like the pressure is getting worse. No forget to see the Acapella Show with the Eagles Eye. Until I see your beautiful faces again, follow my social media handles as they dey display. As usual, you already know now. By the way, Acapella Naija Heirs of Comedy is happening on October 23rd, 2022, live at the Terra Kulture. Ticket is 20K flat. Everybody is a VIP. Table of five, 500K. Premium table of five, 1 milli. One, 1 milli. October 23rd. Don't sleep on it. It's about to be a shutdown. Until I see you again, the you in you is only you that can utilize you. Ajay Akapi, you know as e dey go. You dey motivate. Lagos, Lagos, wetin happen? Who offend una? Who offend una? Lagos, wetin happen? Omo, we dey press their neck for Abuja. Four people tweeting in a room in the city of Abuja. Oh boy, yeah. Obi for life. Na destruction be this o. People never begin dey come first. This is destruction. Oh, na destruction be this o.